Jotono phung kaham tei nirok jotono lamsogo tei hambai o press meet o phai nirok joto manjak phaimani bagwi. Tini specially Honorable EM Tribal Welfare Department ni TTAADC bo tini press conference khlainai hinwi sama bai nirok phaimani bagwi nirok jotono hambai tei lamsogo. Omoni subject matter hwnkhe omo hai je ang jeta borabor sai phai tongo, bo hwnkhe Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni je bortoman je council tongnai rok, executive members, CEM, executive members totha full je council tongmani, omo belai vibrant, dynamic, progressive ebong open hinwi ang sa sai phai tongo je tabukni bortoman ADC council onek kisu khlaina nai tongo. Aro bisingo tabok jodio fund, sufficient fund kwrwi, aro bisingo phano ADC tabok bortoman council chini borok ni bagwi, hangkhai ni bagwi onek kisu khlainani bagwi saktharwi tongo. Hingkhe bishes khlai tabok Tribal Welfare Department, ADC ni o chwng 50 unit rubber smoke house khlainani bagwi chwng project sanction makha, fund makha, bono implementation khlainani thangthani chwng already 50 location chwng identify khlaikha with the help of ZDC ebong sub ZDCs rokni borokni chubachu nagwi chwng 50 location chwng identify khlaikha. Tabok 50 unit je rubber smoke house construction cholai tongo. Chini main target hwnkhe chini Tripura state hwnkhe second largest rubber producing state, just after Kerala. Kerala ni poreno chini India go second largest rubber producing state hwnkhe chini Tripura state. Aro bisingo 90% rubber plantation hwnkhe chini ADC elaka go. ADC elaka o. Hwnkhe chini ADC elaka o jara rubber producers tongnai rok, rubber growers tongnai rok, borokno chwng rubber smoke house tangmani bisingtwi khlaiwi chwng borokno chubachu rwnani. Chini target hwnkhe 50 rubber smoke house unit per unit 200 rubber growers no chwng cover khlainai, khlaikha hwnkhe 10,000 rubber growers no chwng chubachu rwi mannai, kaham khlai mannai. Bo jagao chubachu rwi mannai hwnkhe abo hwnkhe omo hai je tabok chwng second largest rubber producing state hisabe rubber chini borok produce khlai tongo, kintu borok je dam manani kok abo dam maya wngwi tongkha. Dam mane je per kg o 100 kok ba 160 taka manani jagao 110 taka, 120 taka omo hai khe mai tongo. Tamani hwnmale rubber sheet, rubber je product boni quality ensure khlaimaya, quality hamya. Hwnkhe rubber smoke house ni bisingtwi khlai je tabuk chini borok rubber growers tongnai rok, boroni rubber sheet ni quality no improve khlai mannai, quality harai mannai. Makha hwnkhe borok boroni je dam, upojukto dam bo mannai. Hwnkhe tabuk chwng oroni go 50 location ta identify khlaikha, construction arombo wngwi thangkha. Hwnkhe boni bahai khe khlaina nangnai detail sai mansokya wngmani karone tabuk zonal level, sub zonal level o beneficiaries rok ba jara construction location o jara tongnai rok, growers rok, borok kaham khlai kha bachaya wngwi tongkha. Abono no tabuk chini honorable executive member ni leadership o chwng thangwi Kerala o thangwi chwng naikha, aroni go je rubber growers rokno twi bahai khe borok RPS khlai, borokno bahai khe organize khlai, hwnkhe smoke house, aroni go small scale, medium scale, large scale chwng nai phaikha, bahai khe borok bono operate khlai bono chwng nai phaikha, naimani pore chini honorable executive member desire khlaikha, tini nirokni bisingtwi khlaiwi chini borok jara rubber growers tongnai rok borokni thani go message sok rwnani bagwi. Hwnkhe bahai khe khlainai, bahai khe khlainai banta abono sukhruwi sanani bagwi tabuk honorable executive member no ang request khainai. Over to EM sir. Hambai. Chini TTAADC ni bisingtwi 50 ta rubber processing center. Chwng smoke house mani actually abo rubber processing center se cum smoke house. Hingke kaisa kaisa smoke house ba processing center tangnani bagwi se 74,99,000, mane 75 lokho taka chwng kaisa kaisa smoke house tangwi tongo. Sara Tripura o protekta sub zonal o chwng apatoto kaisa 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 khe chwng omo hai khe 50 ta smoke house ni bagwi place identify wngkha. Hingke chwng mwnago tongmani actually smoke house ba processing center o 75 lakh rang ni je tangjaknai, obo bobo hai manwi. Aro tamo tamo component tong, abo bai tamo benefit mannai, abo chwng jara implement khainai, bobo haino kaham khe sisokya. Chwng jara administrator, CEO, chini joto chwng oro chini CM, joto executive member chwngbo kaham khe kokhono first time chini thani o manwi. Tripura o hoito onno jaga implement, state rubber board rok implement wng tongo, kintu obono properly implement khaina thang tini bo taising CEO saheb jeta sama hai chini rubber growers rokni thani, even chini je committee district level ba zonal level committee chwng khai rijak, sub ZDC, ZDC rok tei borok bo haino confuse omo actually tamo wngna thang tong. Khe chwng chonglaikhe chwng phaidi Kerala o no thangwi aro bibhinno dhoroner rubber ni processing center tongo, conventional tongo, modern tongo, small tongo, medium tongo. Aborokno chwng nai phaikha from the beginning. Nursery grow khaimani simi nursery bahai khe grow khai, quality bahai khe rwi, budding, budwood bahai khe swnam. Aborokno khobwi chwng jotono tei sheet swnamani, smoke house bahai khe hukur rijak, smoke swnammani no twiwi boni chamber bahai wngnai, bo bol da kha khe biyang tei huku koknai, bwswk sheet ongkhornai, quality bahai khe ongkhar chini mokol bwskango no chwng nai phaikha. Ani sheet tei hwnmani. Abo pogwi phaikha. Ang sheet sitwi phaijak, norokno phunuknani abo pogwi phaikha. Even rubber ni gloves jeta khaimani aborok bo haino norokno phunugwi mankha, abo tara hura khaithani pogwi phaikha. Hingke tabuk hingke chini oro Tripura o chwng rubber khailai phano taisa chini CEO saheb saka je chwng price manya. Kerala o je price rubber ni tongo, je manwi swnamjago, chini o rubber sheet swnammarok a manwi o thangwi chugwi ya wngo, quality sheet produce chwng khai maya wngo, plus main kok hwnkha khe quality, mane rang price maya, quality rubber sheet chwng production khai maya wngo. Hingke tabuk chwng 50 ta jaga o site selection khaiwi, je smoke house chenglai tongthani o chini, chwng ang jotono request khaina muchungo o smoke house ni bising chini oro kaisa tradition choli tongo. Chini oro tradition choli kha khe chini oro 10 lakh phano wngkha, 5 lakh phano wngkha, 50 lakh phano wngkha, jekunu kaisa samung tangjaknani hwnkha khe kebengmung phaio. Local o rang sanjago. Aswk rang riya hwnkhe tang riya. Aswk percent rang riya khe tang riya. Chini ADC prosason theke chwng strongly tini obo sakhlainani muchungo je chini naidi taising chini CEO saheb saka kaisa kaisa smoke house o 200 jona chini beneficiary rubber grow rok borok benefit mannai. Chwng tara smoke house bai associate tongnai ba jori tongnai tabuk chwng borokno training bo rwnai. Hingkhe khe tabuk je price maya wng tongmani, a price rok borok ulo thangwi manwi nai. Baksa khe nono rok sai man tongna, rubber bai tai wngliya, rubber tanwi khibi sinai hinwi baksa rubber destroy khe. Hingkhe rubber no, rubber tabuk nwng Kerala rogo nwng thangwi berai nai di. Kami joto bolong bising hamnai aswk nok kaham, joto bolong bisingo thangnai aswk nini lama kaham, system joto se kaham, bahai khe borok develop wngkha o rubber bai se. Jokhon Kerala o rubber phaio, Indonesia ni puila rubber phaio, aphuru simi tabuk je develop, kaisa phano nwng bera nokbo nuglak, kaisa phano kutha nokbo nuglak, tin nokbo nuglak, berani tin nokbo nuglak. Borok o jaga o phai sokpai tongkha. Hingkhe chwng le tabuk phano se ha nogo tongwi, bera nogo tongwi kaham samung tangmani thangkha hingkhe tabuk smoke house tongthani o chini oro Patuani Nogor o rang sanmani bagwi chwng bondo, samung bondo khai ma rikha. Kwbangma jagao chwng omo hai khe rang sano, rang riya hwnkhe samung se bondo khainai. O trend, oborok agami dino jekunu construction, jekunu development samung khaina thangthani o chini Tiprasa rokni bagwi belai khe obstacle, belai khe mane chini bada wngwi kasai tongkha. Hingkhe chwng request khainai muchungo jara rubber growers, norokni bagwi 50 ta ya, nangkha khe chwng teibo 50, 100 omo hai khe chwng rubber no twi, karon chini Tripura o socio economic mane rang puisa ta Tiprasa rokni rubber no mwthagwi hingkhe Tiprasa rok mai maya thwibini. Rubber emon khe chini Tiprasa rokni gramin orthoniti no akhe mwthangwi toni khe scrap phalwi phano, rubber rai phano, sheet swnamwi phano, bolong hogwi phano. O rubber no chwng tabuk develop khaina thangthani o, mane skill khaina thangthani o, quality improve khaina thangthani o, ba boni chini Tiprasa rokno teibo rubber grower rokno kaham boni price kwbang khaina thangthani o, jodi omo hai khe kebengmung phaikha hwnkhe obo belai kheno kha hamya wngnai. Hwnkhe chwng CEO sir ani bwskang tong chwng, obo chwng thangkha industry, dui tinta industry, most of the top no bole o Saint Mary Private Limited rubber. Ba, mane sara prithibio 70 ta country o borok nini surgical gloves borok supply khaio, rubber bai, rubber bwtwi bai, bahai khe gloves wng chwng ekdom mokol bai thang bai kutung, hot hot kutung factory o habwi porjonto chwng manam, mokol se phiyok maya, bukung phiyok maya, jaga o chwng habwi nai phaikha. Borok bwswk khe rubber grow khai tongo. Agami dino chwng borok invite khai phaikha. Agami dino norok Tripura phaidi, borok phainai hinwi goseka. Tripura o phaiwi borok oro industry khai phaidi hinwi chini CEO saheb saka borokno, borok tabuk phainai hinwi saka. Even teibo koyekta company no chwng invite khaijak. Even oro nursery grow khainani bagwi chwng mole, tamo hinkhe mo? Monimala. Monimala ni chairman, rubber board ni, chini Bharat ni rubber board ni high official rok bai chwng kok sakhe chini Tripura o teibo skill bang rinani bagwi teibo mane rubber based industry khainani bagwi borok chwng sakhe chini ADC ni torof theke, TTAADC ni phasingtwi nangmani chwng joto chubachu rinai hinwi. Hingkhe to motamoti aswkno, hingkhe finally obono je chini lukurokno koinai je jagao chwng rubber processing unit khai tongo, a jagao jeno kunu kebengmung wngya na tei lukurok a jagani rubber growers rok norok bo haino jotono TTAADC haphangno chubachu rinani bagwi chwng koimung rohoro. Hambai. Bo jaga, bo jaga khaijaknai abo khai je 50 ta. Joto sub zonal no chwng apatoto khungsa khungsa khe rohorkha je jaga o rubber tongo. Aro 200 poribar no guriwi rubber processing center o rubber bwtwi tubukha hwnkhe borok aro rubber quality khai rubber twlangwi mankha hwnkhe o rubber hoitoba borok aro chwng RPS khanai. RPS mane Rubber Production Society. Society. Rubber Production Society abo manage khainai, borokno aro processing khainai, borokno rubber khainai rokno rang rwnai, omo hai khe chini growers rokno teibo encourage khainani bagwi borok help khainai ta. Omo O samung TTAADC ni twi rang abo bai tei paijaknai da abo hai khe rubber. Na, RPS, RPS mane abo kaisa society, Society, abo, oh, society. Growers rokno twi chwng RPS khai rwnai. Obo hai. Borokni no wngnai o TTAADC ni borokno se chwng yaphar rwnai, obo norokni no, chini ya, ADC ni ya. O samung khlaina thangthaino je tabuk bising bising rang sanai samung khlai riya wng tongmani. Omo hai makse nukjagwi tongkha hwnkhe, buphuru abo wngnai abono twi tamo kok kwcharna muchung khe sai. Eko aboni bagwino chwng tini initially chwng khobor manmani yagulo chwng tini puila press meet khaiwi norokni bisingtwi, media rokni bisingtwi sakhlai rikha je kunu karone jeno sudu rubber smoke house simi ya. Kwbangma chini development ni samungni construction wngnai, rang phaikha hwnkhe kwbangma samung tangjaknai. Hwnkhe a samungrokno omo hai khe jodi kasujak hwnkhe authority to chwng to abo nai tongmanglak. Obviously chwng abo legally chwng action mananai, aini babe chwng abo ma kasonai. Ang kisa supplement khai. Chwng tabok idaning kale chwng joto nukha je Chini Tripura go, bishes khlai chini borok dophani bisingo 80 ni age, 80 dosokni age chini borokni mane rang puisa dik diya, paribarik orthonoitik obostha khub hamya tongmani, ekdom hamya no, bwswk hamya abo nukya sai nirok realize khlaiyani moto position o kwrwi. Chini borok jagani nokphang, jomidar, gwnang, chabaiya, nungbaiya borok 70 dosok rogo, 80 sotokni puila digi rogo buini aro si samung tangwi ma chao. Hwnkhe tabok rubber plantation start wngkha se 80s ni, 1980s ni sese dik diya. Tabok chini borok rubber plantation khlaimani bisingtwi khlai, hatete khlai jotono nok huk khlaiwi chadro nungdro khlai ma tongbai. Hwnkhe tabok phano chini o je rubber production khlai teisa hanani abo scope tongo. Abo scope tongo, tamo hwnmale ang saka je tabuk chini Tripura go, chini Tripura hwnkhe second largest rubber producing state. Kintu rubber growers je rubber khlainai rok chini borok rok bishes khlai borok je dam manani kok tongmani abo dam maya wngwi tongkha. Hwnkhe upojukto dam manani hinkhe rubber product ni quality, sheet ni quality, latex ni quality bono ma bari rwnai. Bari rwkha hwnkhe tei phoro Honorable EM samani chwng je nai phaimani Kerala go. Kerala go borokni urban mane town area bai rural area ni borokni nokni, borokni development ni kuno parthokyo se kwrwi omo hai. Haini bagwi ni borok rang wngmani bagwi ni borok omo hai khe development wngwi mano. Hwnkhe chini rubber production ni bisingtwi khlai, rubber plantation ni bisingtwi khlai chini borok hanani chanani scope tongo. Taboni dino hwnkhe development ni jug hwnjak, development ni jug. Hwnkhe o development ni jugo chwng amo just kwbangma ni bisingo kaisa no chwng salaikha je smoke house khlaimani bisingtwi khlai chini borok rubber growers no chwng chubachu khlainai. Hwnkhe tabuk rubber smoke house khlainani thangthani o buchilaimani bisingo kisa gap tongmani bagwi hoito joto bwkha bachagwi sakthar laiya wngwi tongkha. Bono no tabuk chwng je rubber growers tongnairok, je RPS o tongnairok, ba Sub Zonal Development Committee ni sodosyo ba chairman tongnairok, ZDC ni chairman, members tongnairok, borok bai khe chwng communication khlainai, borok bai salainai, salaimani bisingtwi khlai chwng rubber growers no chwng organize khlainai, RPS khlainai, jate kwrak khlai, kaham khlai o samungno chwng khlai mana twi. Main uddesho hwnkhe chini borokni orthonoitik obosthano kwrak khlaiwi nukhung rak rwani. Amo se main uddesho. Hwnkhe jekuno development samung, hakhrai samungno chwng welcome khlainani nango, welcome khlaiwi problem tongphano mano, problem no chwng problem hwnyagwi, a problem no chwng chance hisabe naiwi joto salaimani bisingtwi khlai buchilai chwng o project no implementation khlai halainani kok se abo. Buphuru rogwi chengjaknai abo wngkha sir? Emni to start wngkha. Out of 50 units, 28 ta go in progress tabok, construction work cholai tongo. Hwnkhe chwng already oro ADC proshasonni torof theke tabok PU Tribal Affair, Budlena Rangkhal tongo, engineers tongo, ZDU tongo, borokno twi chwng kaisa committee, monitoring committee khlai rwkha, borok time to time construction work thang nainai, jodi kono osubida wngkha hwnkhe salainai, aro jonoprotinidhi chorok bai salainai, jate omo kaham khlai chwng implementation khlai mana twi. Tei kaisa dik je rubber smoke house, rubber board bo khlai tongo, TRPC sorok khlai tongo, state ni tribal affairs department khlai tongo, small scale, medium scale, large scale khlai tongo. Tabuk chwng ADC ni torof theke jeta khlaimani je aro je machine manufacturer je aro khlaijakmani bono porjonto chwng thangwi nai phailaikha. Ebong omo mane jottoni slai tabuk modernized machine ebong jottoni sai kaham kuk modern technology bai borok khlaijakmani. Yak bai khlaina nangya. Yak bai khlaina nangya, abo electric bai khlaina nango. khlaijaknai. Hwnkhe per hour o prai 2000 seat borok omo hai khe khlai mano. Omo hai smart machine no chwng tabuk install khlainai, khlaimani bisingtwi khlai chwng jotono chwng haranani chwng saktharwi tongo.